Avez-vous déjà eu l'impression que votre joie vous avait été volée, que d'une manière ou d'une autre, les rires qui résonnaient autrefois librement dans votre âme ont été réduits au silence par l'inquiétude, la douleur ou le regret? Avez-vous déjà traversé une saison si sombre, si obscurcie par le chagrin ou l'anxiété, que vous vous êtes demandé si la paix pourrait un jour revenir? Laissez-moi vous dire, Dieu vous voit. Il n'ignore pas votre chagrin. Il ne vous a pas abandonné dans votre vallée. Le psaume 34:18 dit « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. » Ce verset n'est pas seulement de la poésie, c'est une promesse. Cela signifie que même lorsque vous ne pouvez pas sentir sa présence, il est là, tenant votre main à travers les ombres. Cela signifie que vos larmes ne sont pas vaines, vos cris ne sont pas ignorés et votre douleur n'est pas insignifiante. Joie n'est pas l'absence de problème. C'est la présence de Dieu, et la paix n'est pas le manque de conflit. C'est l'assurance que Dieu est aux commandes même lorsque tout le reste est hors de contrôle. Quelque part en chemin, la vie vous a peut-être convaincu que vous devez gagner la joie ou que la paix n'est possible que lorsque tout va bien. Mais ce n'est pas la vérité de l'Écriture. Romains 15:13 dit que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix en croyant. Il est la source. C'est lui qui remplit, pas le travail, pas la relation, pas le succès. Dieu seul. Soyons honnêtes avec vous. Il y a des saisons où le poids de la vie vous écrase, quand vous livrez des batailles que personne ne voit, quand vous souriez en public mais pleurez à huis clos. Vous servez, vous priez, vous donnez, et pourtant vous vous sentez toujours vide, et cela vous fait vous demander si quelque chose ne va pas chez vous. Mais je suis ici pour vous dire que se sentir brisé ne signifie pas que vous manquez de foi. Cela signifie que vous êtes humain. Et être humain est la raison même pour laquelle Jésus est venu nous racheter, nous restaurer et, oui, nous remplir à nouveau. Vous n'étiez pas destiné à vivre épuisé. Vous n'avez pas été créé pour faire les choses machinalement, vous traînant chaque jour. Jésus a dit dans Jean 10:10, « Je suis venu afin qu'ils aient de la vie, et qu'ils l'aient en abondance. » Cela signifie une vie remplie d'une joie qui déborde, une vie remplie d'une paix qui surpasse toute intelligence. Mais parfois, nous devons revenir au donateur de cette vie et dire « Seigneur, restaure-moi ». Et laissez-moi vous dire, la restauration est un processus, mais c'est une promesse. Joël 2:25 dit « Je vous rendrai les années qu'ont dévoré la sauterelle ». Dieu ne se contente pas de rafistoler les choses, il rend les choses nouvelles. Il ravive ce qui est mort, il reconstruit ce qui a été démoli, il rallume ce qui s'est éteint. Mais vous devez être prêt à lui apporter les morceaux brisés. Je sais que c'est difficile. Parfois, vous avez peur d'espérer à nouveau parce que la déception a été votre plus proche compagnon. Vous pensez, et si je fais confiance à Dieu pour me restaurer et que rien ne change? Mais puis-je vous demander, et si tout changeait? Et si cette prière que vous murmurez à travers vos larmes était la graine même que Dieu utilise pour faire naître votre prochaine saison de joie? Et si votre abandon ouvrait les écluses de la paix que vous désirez depuis si longtemps? Vous n'êtes pas trop loin, vous n'êtes pas trop brisé, vous n'êtes pas trop tard. Le Dieu qui a insufflé la vie à la poussière peut insuffler la joie dans votre âme. Le Dieu qui a calmé la mer peut calmer la tempête en vous. Et le Dieu qui a ressuscité Jésus d'entre les morts peut relever votre esprit du désespoir. Vous n'avez plus besoin de faire semblant. Vous n'avez plus besoin de vous engourdir juste pour passer la journée. Vous pouvez venir tel que vous êtes et dire « Seigneur, restaure ma joie et ma paix ». Il y a de la puissance dans la prière, non pas à cause des mots que nous prononçons, mais à cause de celui à qui nous prions. Il écoute, il répond, il agit. Vous ne le verrez peut-être pas immédiatement, mais quelque chose change toujours quand vous priez. La prière est la façon dont nous relâchons le contrôle. La prière est la façon dont nous faisons de la place pour que Dieu agisse. La prière est la façon dont nous disons « Dieu, je ne peux pas, mais toi, tu peux ». Alors que je me prépare à vous guider à travers cette prière, je veux que vous vous présentiez tout entier devant le Seigneur. Les parties fatiguées, les parties craintives, les parties engourdies, les parties en colère, les parties honteuses. Vous n'avez plus besoin de vous cacher. Dieu voit tout et il vous aime toujours. Il est le seul qui peut prendre les cendres de votre brisure et les échanger contre la beauté. Il est le seul qui peut transformer le deuil en danse. Il est le seul qui peut remplir votre cœur à nouveau. Ne laissez plus l'ennemi vous mentir. Ne le laissez pas vous convaincre que vos meilleurs jours sont derrière vous, ou que la joie et la paix sont pour tout le monde sauf vous. La vérité est que si vous respirez encore, alors Dieu travaille encore. Votre histoire n'est pas terminée.
Votre percée est encore à venir et votre restauration est déjà en cours. Alors que nous commençons cette prière, je vous exhorte à ne pas seulement écouter. Priez avec moi. Que chaque mot soit le vôtre, qu'il coule du plus profond de votre âme, que ce soit une offrande d'honnêteté et d'espoir. Et en faisant cela, attendez-vous à ce que Dieu vous rencontre là, au milieu de votre désordre, les bras grands ouverts et la guérison dans ses mains. Vous n'avez pas à gagner sa restauration. Vous n'avez qu'à la lui demander. Et aujourd'hui, c'est exactement ce que nous allons faire. Avant de commencer notre prière, je vous demande aimablement, mes chers frères et sœurs en Christ, de ne pas quitter cette prière au milieu, mais de rester avec nous jusqu'à la fin, car elle porte la puissance du Saint-Esprit. La Bible dit dans Matthieu 18, 19, « Si 2 d'entre vous sur la terre s'accordent pour demander quoi que ce soit, cela leur sera accordé par mon Père qui est aux cieux. Je suis en accord avec vous et je crois en cette prière pour vous. Si vous êtes aussi d'accord avec moi, commentez « Je crois ». Vous pouvez également poster votre demande de prière. Maintenant, prions ensemble. Cher Père céleste, je viens devant toi avec un cœur las, fatigué et souvent déchiré dans trop de directions. Seigneur, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, non pas d'une manière générale, mais d'une manière profondément personnelle et urgente. J'ai besoin de toi pour entrer dans les lieux intérieurs de mon âme qui ont été négligés, oubliés ou marqués par les pressions de la vie. Je ne viens pas à toi aujourd'hui par routine ou par habitude religieuse. Je viens parce que je sens quelque chose en moi glisser, quelque chose de profond et de sacré, et je ne peux pas me permettre de le perdre. Ma joie et ma paix. Père, tu connais chaque détail de ma vie, chaque chapitre de mon histoire, chaque échec, chaque succès, chaque prière murmurée et chaque cri silencieux. Rien de moi ne te surprend, et pourtant, tu m'appelles toujours bien-aimé. Cela seul m'humilie. Tu sais depuis combien de temps je porte les fardeaux que je n'étais jamais censé porter. Tu sais combien de fois j'ai souri à l'extérieur alors que je me brisais à l'intérieur. Tu m'as vu me déverser pour les autres alors que je n'avais plus rien pour moi-même. Et pourtant, tu m'invites à venir à toi, non pas pour performer, non pas pour impressionner, mais simplement pour être tenu. Seigneur, je me souviens ce que c'était que d'être rempli de joie. Une joie pure, non filtrée. Je me souviens des jours où je me réveillais avec excitation et m'endormais avec gratitude. Je me souviens quand la paix n'était pas quelque chose pour laquelle je devais me battre. Elle était juste là. Et maintenant, je confesse, j'ai l'impression de ne faire que survivre. Ma joie me semble un lointain souvenir, et ma paix me semble quelque chose que je poursuis, mais que je n'attrape jamais tout à fait. Il me manque d'être pleinement vivant. Il me manque de me sentir léger, de rire librement et de marcher avec confiance. Il me manque d'être en paix dans mon esprit, de te faire confiance sans tout remettre en question. Je ne sais pas quand le changement s'est produit. Peut-être que ce sont les déceptions qui n'ont cessé de s'accumuler. Peut-être que c'était l'effort constant pour être assez. Peut-être que ce sont les batailles qui m'ont épuisé petit à petit. Ou peut-être que c'était juste la vie, lente et implacable, qui grignotait ma joie comme l'eau érodant la pierre. Quoi que ce soit, Seigneur, tu l'as vu. Et même maintenant, tu ne me tournes pas le dos. Tu t'approches. Je sens ta présence ici avec moi, même en ce moment, et je m'y accroche. Alors, je t'ouvre mon cœur, brut et vulnérable. Je demande, Seigneur, que tu commences l'œuvre de restauration, non seulement en réparant ce qui est brisé, mais en ravivant ce qui est mort. Je ne demande pas un soulagement temporaire. Je demande une transformation. Je ne cherche pas une solution rapide. Je veux une restauration profonde et sainte de ma joie et de ma paix. Je veux ce que toi seul peux donner. Je veux être rempli à nouveau. Non pas de choses, non pas de distractions, mais de toi. Seigneur, j'ai essayé de fabriquer la joie en accomplissant plus, en acquérant plus et en plaisant à plus de gens. Mais chaque fois que je le fais, je me retrouve plus vide qu'avant. J'ai essayé de trouver la paix dans les routines, les relations et le contrôle. Mais cela ne dure jamais. Alors me voici, abandonnant tous mes efforts et disant « Dieu, je ne peux pas faire cela sans toi. Je renonce à mon désir de tout contrôler. Je renonce à l'orgueil qui me fait prétendre que je vais bien quand ce n'est pas le cas. Je renonce aux faux réconforts vers lesquels j'ai couru, que ce soit le surmenage, la rumination ou l'engourdissement de mes émotions. Je renonce à la honte qui me dit que je devrais être plus fort que cela. Je dépose tout à tes pieds, sachant que tu ne me rejettes pas dans ma faiblesse. Tu me rencontres là. Ta parole, en Ésaïe 26:3, dit « À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix parce qu'il se confie en toi. »
Seigneur, je veux te faire confiance ainsi. Je veux que mon esprit soit ferme, non, pas agité par l'anxiété ou accablé par la peur, mais ancré dans la vérité que tu es fidèle. Je veux croire à nouveau, non seulement dans ma tête, mais au plus profond de mon âme, que tu es bon, que tu es proche et que tu fais concourir toutes choses à mon bien. Seigneur, restaure ce que l'ennemi a essayé de voler. Je sais que la joie n'est pas simplement un sentiment, c'est un fruit de l'esprit, et la paix n'est pas un luxe, c'est un don de ta part. Alors, je réclame ce qui me revient de droit en tant que ton enfant. Je réclame la joie qui vient de demeurer en toi. Je réclame la paix qui vient de te faire confiance. Je réclame le repos émotionnel et spirituel que toi seul peux donner. Pardonne-moi, Seigneur, les fois où j'ai laissé la peur noyer ma foi. Pardonne-moi les fois où j'ai laissé les circonstances dicter mes émotions plutôt que d'ancrer mon âme dans ta parole. Pardonne-moi d'avoir cru au mensonge que je dois être fort tout le temps. Tu ne m'as jamais demandé de tout porter tout seul. En fait, tu m'as dit dans Matthieu 11, 28, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Alors je viens à toi maintenant, fatigué et chargé. Je ne viens pas avec des prières éloquentes, mais avec un cœur désespéré. Donne-moi du repos, non seulement pour mon corps, mais pour mon esprit, mon âme, ma pensée. Laisse-moi déposer les lourdes attentes que je me suis imposées. Laisse-moi déposer la culpabilité que j'ai portée trop longtemps. Laisse-moi déposer le bruit constant, un chaos interne, et que ta paix m'envahisse comme une rivière. Tu as dit dans Jean 14, 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Je m'accroche à cette promesse, qu'elle prenne vie dans mon cœur aujourd'hui. Père, je te demande aussi de me montrer les racines. Qu'est-ce qui se cache sous la surface de mon épuisement, de ma tristesse, de mon anxiété? Montre-moi les blessures que j'ai cachées. Montre-moi les mensonges que j'ai crus. Montre-moi les idoles vers lesquelles j'ai couru à ta place. S'il y a des gens que je dois pardonner, amène leur nom à mon cœur. S'il y a des domaines que je dois abandonner, donne-moi le courage de le faire. La restauration n'est pas passive, elle est participative. Alors, je dis oui à ton processus, même si c'est difficile, même si cela me met à l'épreuve, même si cela signifie lâcher des choses auxquelles je me suis accroché trop longtemps. Guéris mon cœur, Seigneur. Guéris les endroits qui ont été brisés par la trahison, la perte et la déception. Guéris le critique intérieur qui me dit constamment que je ne suis pas assez. Guéris les cicatrices émotionnelles que j'ai accumulées au cours de saisons où j'ai dû me battre juste pour survivre. Guéris l'engourdissement qui s'est installé parce que les sentiments semblent trop douloureux. Insuffle la vie dans chaque endroit sec et stérile. Ta parole dit dans Ézéchiel 37 et 5. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, à ses eaux. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Souffle sur moi, ô Dieu, que je revienne à la vie, que la joie commence à monter. Non, pas un bonheur superficiel qui vient et s'en va, mais une joie profondément enracinée qui demeure même dans les épreuves. Une joie qui n'est pas ébranlée par de mauvaises nouvelles. Une joie qui n'est pas déterminée par la façon dont les autres me traitent. Une joie qui découle du fait de savoir que je suis aimé, choisi, pardonné et tenu par toi. Restaure mon sourire, pas celui que je montre au monde, mais celui qui vient d'un contentement authentique. Restaure mon rire, non pas celui qui est forcé, mais celui qui est libre et réel, qui jaillit d'un cœur entier. Et restaure ma paix, Seigneur, qu'elle garde mon cœur et mon esprit, comme Philippiens 4, 7 le dit, et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Que ce soit un bouclier contre la peur, contre la rumination excessive, contre le stress, que ce soit ma posture par défaut, pas la panique, pas l'inquiétude, pas le doute, mais la paix. Une paix qui est ancrée en qui tu es, pas en ce à quoi je fais face. Seigneur, je te demande de renouveler mon esprit. Mes pensées ont tourbillonné de confusion, de terreur et de doute de soi. Trop souvent, je répète les pires scénarios et je perds de vue ce que tu as dit. Mais ta parole me dit dans Romains 12:2, « Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Alors je te soumets ma vie de pensée. Transforme-moi, Seigneur. Élimine les schémas d'anxiété, de peur et de négativité qui m'ont dominé trop longtemps. Remplace-les par des pensées de vérité, de vie et d'espérance. Que la méditation de mon cœur s'aligne sur tes promesses. Quand je me lève le matin, que la première voix que j'entende soit la tienne, douce, rassurante et pleine de grâce.
quand je me couche le soir, que ta paix soit mon oreiller, que la vérité de qui tu es soit plus forte que les mensonges de l'ennemi, que ta présence parle plus fort que mes problèmes, que ton amour fasse taire les accusations qui résonnent dans mon esprit. Je ne suis pas défini par mon passé. Je ne suis pas la somme de mes échecs, je ne suis pas oublié. Je suis à toi, Père, je veux marcher à nouveau dans la liberté. Je veux me réveiller avec anticipation, non avec appréhension. Je veux pouvoir me regarder dans le miroir et voir un enfant de Dieu, non une déception, non un désordre, non quelqu'un qui tient à peine. Je veux aborder chaque jour avec un sens du but et une force divine. Je veux faire face aux défis avec courage parce que je sais que tu es avec moi. Je veux être enraciné, inébranlable, débordant de paix et de joie, quoi qu'il arrive. Tu es celui qui relève ma tête, comme le psaume 3.3 le déclare. Mais toi, ô Éternel, tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, celui qui relève ma tête. Alors relève ma tête à nouveau, Seigneur. Lève mes yeux au-dessus du chaos. Lève mon esprit au-dessus de la lourdeur. Lève mes mains en adoration, même quand mon cœur est encore en train de guérir. Que la louange soit mon arme contre le découragement. Que l'adoration brise les chaînes du désespoir. Que la gratitude ouvre la porte à la joie. Aide-moi à me souvenir des choses que tu as déjà faites pour moi, les prières que tu as exaucées, les miracles dont j'ai déjà été témoin, les portes que tu as ouvertes, les batailles que tu as gagnées en ma faveur, certaines que je n'ai même pas vues. Aide-moi à ne pas oublier le chemin que tu m'as déjà fait parcourir. Lorsque je me concentre sur ta fidélité, ma joie commence à revenir. Quand je regarde en arrière et me souviens comment tu m'as porté, je trouve la paix pour aujourd'hui et l'espérance pour demain. Tu n'as jamais promis une vie sans problème, mais tu as promis que tu serais avec moi au milieu d'eux. Tu as promis que rien ne pourrait me séparer de ton amour, ni l'adversité, ni l'échec, ni même mes propres doutes. Alors je me repose là-dedans aujourd'hui. Même quand je ne ressens pas la joie, je choisirai la joie. Même quand je ne ressens pas la paix, je choisirai de faire confiance. Même quand j'ai envie d'abandonner, je m'accrocherai parce que je sais que tu me tiens, que ce soit un tournant dans ma vie. Pas seulement un moment émotionnel, mais le début de quelque chose de nouveau. Que cette prière marque le début de ma guérison, de ma restauration et de mon renouvellement. Que ce soit le jour où la joie commence à revenir, même si ce n'est que par de petites lueurs. Que ce soit le jour où la paix commence à s'infiltrer à nouveau dans mes os, même si elle vient une respiration à la fois. Que ce soit le jour où j'arrête de survivre et recommence à vivre. Seigneur, je ne veux plus faire semblant. Je ne veux plus traverser l'émotion de la foi tout en me brisant silencieusement à l'intérieur. Je veux une vraie guérison. Je veux un changement durable. Je veux une joie profonde, débordante et inébranlable. Je veux une paix qui manque quoi que la vie apporte. Et je crois que tu peux le faire. Je crois que tu le fais déjà. Je crois que même maintenant, quelque chose en moi est en train de changer. Non pas à cause de mes paroles, mais à cause de ton esprit. Saint-Esprit, je t'invite à prendre le contrôle complet. Remplis chaque recoin de mon cœur, chaque interstice de mon esprit, chaque parcelle de mon être. Sature-moi de ta présence, que ta joie monte de l'intérieur de moi. Non pas une joie basée sur un bonheur temporaire, mais une joie enracinée dans la vérité éternelle de qui tu es. Rappelle-moi que je suis en sécurité dans tes mains. Rappelle-moi que je ne traverse pas cette vallée seule. Tu es le Dieu qui marche avec moi à travers le feu, à travers la tempête, à travers la nuit. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous, Dieu avec moi. Que je goûte et que je vois que tu es bon. Comme le psaume 34, 8 le dit. Goûtez et voyez que l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Aide-moi, Seigneur, à me réfugier en toi. Quand le monde m'accable, que je cours vers ta présence. Quand la peur resserre son emprise, que je crie vers toi. Quand la joie semble lointaine, que je t'adore jusqu'à ce qu'elle revienne. Quand la paix semble perdue, que je me repose dans tes promesses, jusqu'à ce que mon esprit se calme. Par toi, je sais que tu ne m'as jamais quitté. Je sais que tu m'as attendu pour que je revienne, pour que je rentre à la maison. Il n'y a pas de lieu plus sûr que dans tes bras. Il n'y a pas de plus grande paix que la paix que tu donnes. Il n'y a pas de joie plus profonde que la joie trouvée dans l'intimité avec toi. Alors je reviens à mon premier amour. Je reviens à celui qui me connaît et qui m'aime toujours. Je reviens au berger de mon âme. Tu restaures mon âme. Comme le psaume 23, 3 le dit, « Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom.
Restaure-moi maintenant, Seigneur, non seulement pour que je me sente mieux, mais pour que je puisse marcher dans la plénitude de ce que tu m'as créé pour être. Ramène-moi à cet endroit où je me délectais de ta présence. Ramène-moi à cette foi d'enfant, à cette confiance sans peur, à cet amour à cœur ouvert. Je ne veux pas devenir cynique. Je ne veux pas m'engourdir. Je ne veux pas me contenter d'une vie tiède. Ravive ma passion pour toi. Rallume le feu qui brûlait autrefois si fort en moi. Que ta parole soit à nouveau vivante en moi. Que ton esprit s'agite à nouveau en moi. Que mon adoration s'élève à nouveau, pure, passionnée et personnelle. Enseigne-moi à garder ma joie et ma paix, non pas comme quelque chose d'optionnel, mais comme quelque chose de sacré. Enseigne-moi à dire non à ce qui me vide et oui à ce qui me nourrit. Enseigne-moi à lâcher ce que je ne peux pas contrôler et à te faire confiance pour les résultats. Que la joie et la paix soient mon héritage et que je marche en elles avec audace. Je suis fatigué de marcher dans la peur. Je suis fatigué de faire semblant d'aller bien. Je suis prêt à être restauré. Je suis prêt à vivre pleinement. Et Seigneur, pendant que tu fais ce travail en moi, aide-moi à être une source de joie et de paix pour les autres. Que ma restauration devienne un témoignage, que ma guérison soit une lumière pour quelqu'un d'autre qui lutte. Que mon chemin de retour à la joie encourage ceux qui ont perdu leur chemin. Utilise ma vie pour te glorifier, non dans la perfection, mais dans la rédemption. Que chaque cicatrice parle de ta miséricorde. Que chaque larme soit une graine de joie. Que chaque saison de douleur devienne une plateforme de louange. Tu es le Dieu qui restaure. Tu es le Dieu qui rend toutes choses nouvelles. Et je déclare par la foi que ma joie flattue revient, ma paix est restaurée, mon âme s'éveille, mon espérance monte, ma force est renouvelée, et je ne serai plus le même après cela. Je le reçois, je le crois, je le déclare au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur, que je n'ai pas à te supplier de me restaurer. C'est déjà ton cœur de guérir, de racheter et de déverser ta bonté sur ceux qui crient à toi. Merci que même maintenant, la guérison est en cours. Merci que même quand je ne peux pas voir l'image complète, je sais que tu travailles en coulisses. Merci d'être un Dieu qui achève ce qu'il commence. Je te loue non seulement pour ce que tu as fait dans le passé, mais pour ce que tu fais maintenant et ce que tu continueras à faire. Ma joie n'est pas basée sur des circonstances parfaites. Elle est enracinée dans ton caractère immuable. Ma paix n'est pas liée à l'absence de conflit. Elle est ancrée dans la présence du Prince de la paix. Alors, Père, je termine cette partie de ma prière avec un cœur plein d'attente. Je crois que tu insuffles une nouvelle vie dans les vieilles blessures. Je crois que tu restaures des rêves auxquels j'avais renoncé. Je crois que tu ravives les parties de moi que je pensais perdues à jamais. Je crois que le rire reviendra. Je crois que la joie débordera. Je crois que mon cœur sera à nouveau léger. Non pas parce que tout dans ma vie est parfait, mais parce que tu y es. Je prononce la joie sur mon esprit. Une joie qui réduit au silence la dépression, le désespoir et la peur. Je prononce la paix sur mon âme, une paix qui calme la tempête et apporte le repos. Je prononce la vie dans mon esprit, une vie qui rayonne du plus profond de moi. Je prononce l'espoir dans mon avenir, un espoir qui déclare que le meilleur est encore à venir. Seigneur, restaure-moi de telle manière que même ceux qui m'entourent remarquent le changement. Que la joie que je porte soit contagieuse, que la paix avec laquelle je vis parle de ta présence, que la façon dont j'aime, la façon dont je parle, la façon dont je marche, tout cela reflète la restauration intérieure que tu fais en moi. Et quand je sens l'ancien poids essayer de revenir, quand les mensonges s'insinuent, quand la lourdeur essaie de revenir, rappelle-moi que je ne suis plus qui j'étais. Rappelle-moi de revenir à ce moment, à ce lieu, à cette vérité, que tu es le Dieu qui restaure et que la restauration est ma portion. Dieu, tu sais combien de fois j'ai essayé de me restaurer moi-même, j'ai essayé de me distraire de la douleur, j'ai essayé de vaincre l'épuisement, j'ai essayé de réparer les morceaux brisés avec ma propre force. Et chaque fois, je me suis retrouvé plus fatigué, plus découragé et plus déconnecté. Je réalise maintenant que la restauration ne vient pas de l'effort, elle vient de l'abandon. Alors me voici encore, ô Dieu. Je m'abandonne mes attentes, mes délais et même mes doutes. Je renonce à la pression de me sentir mieux et te demande simplement de me rendre entier. Parfois, Seigneur, je ne sais même pas ce qui ne va pas. Je sais juste que je me sens engourdi. Il y a des jours où je fais les choses machinalement, fais ce qui doit être fait, souris quand je le devrais, réponds quand je le dois, mais à l'intérieur je me sens vide. Le rire semble forcé. L'énergie semble épuisée, la joie semble absente,
La paix semble inaccessible. Mais je crois en un Dieu qui n'a pas peur de mon vide. Je crois en un Sauveur qui comprend ce que signifie être vidé. Je crois en un Consolateur qui peut entrer dans le silence et le remplir de paix. Je me souviens ce que le psaume 51:12 dit. « Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. » Seigneur, que ce soit mon hymne. Non pas me rendre la joie du succès, non pas me rendre la joie de l'approbation, pas même la joie du confort, mais la joie de mon salut, la joie profonde, inébranlable, qui émeut l'âme et qui vient de savoir que je suis à toi. Je suis sauvé, je suis racheté, je suis tenu. Rappelle-moi, Père, ce que signifie être sauvé. Rappelle-moi le miracle de la grâce, que moi, un pécheur, j'ai été sauvé par ta miséricorde, que tu m'as vu dans mon moment le plus bas et que tu ne t'es pas éloigné, que tu m'as aimé quand je ne pouvais pas m'aimer moi-même, que tu m'as poursuivi quand je courais dans la direction opposée, que ce souvenir ravive la joie en moi, que cette vérité éveille quelque chose en moi que les circonstances ne pourraient jamais toucher. Et Seigneur, enseigne-moi à rester dans cette joie. Enseigne-moi à la nourrir, à la protéger des épines de l'agitation, de l'amertume et de l'épuisement. Aide-moi à dire non à ce qui me vide et oui à ce qui me rapproche de toi. Aide-moi à construire une vie qui fasse de la place à la joie, non seulement au sommet de la montagne, mais aussi dans la vallée, non seulement dans la célébration, mais aussi dans la lutte, non seulement dans l'adoration publique, mais aussi dans l'abandon privé, que la joie redevienne ma posture par défaut, que la paix devienne ma nouvelle normalité, que le rire revienne sur mes lèvres et l'espoir dans mon cœur. Que je rêve à nouveau, non pas parce que j'ai tout compris, mais parce que je fais confiance à celui qui tient mon avenir. Que je danse à nouveau, non pas parce que la douleur a disparu, mais parce que ton amour est plus grand que la douleur. Que je me repose à nouveau, non pas parce que ma vie est parfaite, mais parce que mon âme est en sécurité en toi. Père, j'ai besoin que tu m'aides à pardonner, car je sais que s'accrocher à l'amertume est l'un des moyens les plus rapides de perdre la joie et la paix. Il y a des blessures en moi qui sont encore à vif, des gens qui m'ont profondément blessé, des mots qui ont été prononcés et que j'entends encore, des actions qui ont été posées, qui m'ont laissé un sentiment de rejet, de trahison et d'indignité. Et même si j'ai essayé de passer à autre chose, je ressens encore la piqûre. Je ne veux plus faire semblant. Je ne veux plus porter ce poids un jour de plus. Je veux être libre. Tu me dis dans Éphésiens 4, 31-32 que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie soit bannie du milieu de vous, de même que toute méchanceté. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Seigneur, aide-moi à me débarrasser de l'amertume à laquelle je me suis accroché. Aide-moi à abandonner le besoin de vengeance, le désir de justice selon mes propres termes, et l'envie de rejouer les offenses encore et encore dans mon esprit. Aide-moi à pardonner, non pas parce qu'il le mérite, mais parce que tu m'as pardonné par 4 et Seigneur, j'ai aussi besoin de me pardonner. Parfois, la personne la plus difficile à qui étendre la grâce est celle que je vois dans le miroir. J'ai fait des erreurs. J'ai été défaillant. J'ai choisi la peur plutôt que la foi. J'ai agi de manière dont je ne suis pas fier. Eh bien, que je sache que tu m'as pardonné. Je lutte pour lâcher prise. Je porte la honte comme une ombre qui me suit dans chaque nouvelle saison. Mais je t'entends dire, ma grâce te suffit. Je t'entends dire, autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme le dit le psaume 103, 12. Alors je le prononce sur moi-même maintenant. Je suis pardonné. Je ne suis pas mes échecs. Je ne suis pas mon passé. Je ne suis pas les erreurs que j'ai commises. Je suis une nouvelle création en Christ. Je suis racheté. Je suis aimé. Je suis restauré. Que cette vérité pénètre profondément, Seigneur. Qu'elle atteigne les lieux que la honte a essayé de cacher. Qu'elle déracine les mensonges et plante des graines de joie et de paix à leur place. Dieu, je sais que la joie est une arme, et je veux la brandir à nouveau. Je sais que la paix est une armure, et je veux la revêtir à nouveau. Enseigne-moi à combattre non pas avec colère ou peur, mais avec joie. Enseigne-moi à protéger mon cœur avec la paix qui vient de toi, que je réponde à la vie, non par réactivité, mais depuis un lieu de repos, que j'entre dans chaque pièce en portant une atmosphère de ta présence. Quand l'anxiété essaie de monter, que la paix parle plus fort. Quand la lourdeur essaie de s'installer, que la joie relève ma tête. Quand l'inquiétude étreint mon cœur, que l'adoration remplisse mes poumons. Quand je me sens perdu, que ta parole éclaire le chemin. Et quand je me sens faible,
Rappelle-moi que ta force est rendue parfaite dans ma faiblesse, comme il est dit dans 2 Corinthiens 12, 9. Père, je ne veux pas que ce soit juste une prière que j'oublie après aujourd'hui. Je veux que ce soit une nouvelle façon de vivre. Je veux marcher dans la joie comme si c'était mon héritage, parce que c'en est un. Je veux demeurer dans la paix comme si c'était mon droit de naissance en Christ, parce que c'en est un. Que la joie et la paix ne me visitent pas seulement, mais qu'elles habitent en moi. Qu'elles soient le fruit qui pousse de la racine de ton esprit en moi. Je déclare aujourd'hui que c'est un nouveau commencement. J'ai peut-être encore des cicatrices, mais elles guérissent. Je peux encore faire face à des batailles, mais je ne me bats plus seul. J'ai peut-être encore des jours sombres, mais je porte une lumière qui ne peut être éteinte. La joie du Seigneur est ma force. La paix de Dieu garde mon cœur. Et Jésus, mon Sauveur, mon guérisseur, mon ami, me restaure en ce moment même. Seigneur, je te remercie que la joie ne soit pas fragile. Elle est féroce. Ce n'est pas quelque chose qui s'effondre quand la vie est dure. C'est quelque chose qui s'élève au défi du désespoir. La joie est résiliente parce qu'elle est enracinée en toi. Et tu ne changes pas, tu ne faillis pas, tu ne te fatigues pas. Ton amour reste stable même quand tout le reste semble s'effondrer. Je déclare aujourd'hui que je ne laisserai pas les circonstances voler ce que tu m'as donné. Je ne laisserai pas les gens, les pressions ou les problèmes me voler mon héritage en toi. Même dans la tristesse, je me réjouirai. Même dans l'attente, je louerai. Même dans l'inconnu, je ferai confiance. Car comme Habacuc 3, 17, 18 le dit, car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien. Toutefois, je me réjouirai en l'Éternel. Je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. Ce genre de joie, profonde, inébranlable et sainte, est ce que je te demande de restaurer en moi. Seigneur, tu n'es pas seulement le Dieu des sommets, tu es le Dieu qui marche avec moi à travers la vallée. Tu n'es pas seulement présent dans les victoires, mais dans les lieux brisés. Et c'est dans ces lieux brisés que tu accomplis une partie de tes œuvres les plus puissantes. Tu utilises ce qui était destiné à me nuire et tu le transformes en quelque chose qui me guérit. Tu utilises la douleur pour façonner un but. Tu utilises la lutte pour renforcer la foi. Tu utilises la souffrance pour me rapprocher. Alors, je t'invite dans la vallée. Je ne te demande pas de m'en faire sortir précipitamment. Je te demande de marcher avec moi à travers elle. Je te demande de me tenir ferme jusqu'à ce que la joie se lève à nouveau. Je te demande de me parler dans le silence, de chanter sur moi la nuit et de me rappeler à chaque pas que je ne suis pas seul. Tu as promis dans Deutéronome 31, 6 que tu ne me quitterais jamais ni ne m'abandonnerais. Et je te crois. Père, enseigne-moi à ralentir. Enseigne-moi à me reposer, non seulement physiquement, mais spirituellement. Que mon âme se repose dans ta vérité. Que mon cœur se repose dans ta souveraineté. Que mon esprit se repose dans tes promesses. J'ai passé si longtemps à courir, à essayer de faire plus, d'être plus, de réparer plus. Mais aujourd'hui, je m'arrête. Je respire. Je lâche prise. Je me repose dans les bras d'un Père qui n'est pas pressé et qui n'attend pas de moi que je sois parfait. Dans le calme, que la joie monte. Dans le silence, que la paix revienne. Dans le recueillement, que j'entende à nouveau ta voix. Non, pas la voix de la honte, de la peur ou de la pression, mais la voix de l'amour. La voix qui me rappelle qui je suis, non pas ce que j'ai fait, non pas ce que je n'ai pas fait, mais qui je suis en toi. Je suis un enfant de Dieu. Je suis aimé. Je suis choisi. Je suis suffisant. Non pas à cause de ce que je peux offrir, mais parce que tu le dis. Alors je ne craindrai pas l'avenir. Je ne redouterai pas demain. Je ne regarderai pas en arrière avec regret. Je choisis de vivre dans le présent, dans ce moment sacré, imprégné de grâce, croyant que tu me restaures même quand je ne le sens pas. Même quand je ne le vois pas, même quand je me sens encore fragile, tu es fidèle, tu es proche et tu fais une chose nouvelle. Ésaïe 43, 18, 19 dit « Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle, sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Seigneur, ouvre mes yeux pour le voir, ouvre mon cœur pour le recevoir, ouvre mon esprit pour m'en réjouir. Que la chose nouvelle que tu fais en moi commence maintenant avec joie, avec paix et avec une confiance profonde et inébranlable en toi. Seigneur, je te remercie d'être si patient avec moi. Merci de comprendre mon humanité, mes émotions, ma confusion, même mes moments de doute. Tu n'es pas intimidé par mes questions. Tu n'es pas repoussé par ma faiblesse. En fait, tu t'approches de moi quand je suis le plus vulnérable.
Je n'ai pas à jouer un rôle pour toi. Je n'ai pas à faire semblant. J'ai juste à venir. Et je suis venu non pas avec force, mais avec abandon. Non pas avec des réponses, mais avec un cœur ouvert. Ta parole dit dans le psaume 16, 11, « Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Alors, remplis-moi maintenant, Seigneur, non seulement de connaissance, mais de ta présence, non seulement d'encouragement, mais d'habilitation. Que la joie qui vient d'être avec toi inonde mon cœur, même si rien autour de moi n'a changé. Que je sois si enraciné dans ta présence que même dans le chaos, je sois calme. Même dans la tristesse, je chante. Même dans le manque, je rends grâce. Que ta joie soit un acte de foi défiant en moi. Qu'elle s'élève contre le désespoir et déclare que tu es toujours bon. Qu'elle brille à travers mes larmes et témoigne que l'espoir est toujours vivant. Qu'elle résonne dans les endroits les plus sombres de mon âme et me rappelle que la lumière ne s'est pas éteinte. Je me sens peut-être brisé, mais tu es le Dieu qui pense les cœurs brisés. Je me sens peut-être perdu, mais tu laisses les 99 pour venir après moi. Je me sens peut-être en morceaux, mais entre tes mains, même les parties brisées deviennent belles. Je ne veux pas une joie et une paix qui ne vivent qu'en surface. Je veux une joie qui survit à la tempête, une paix qui parle au milieu de la douleur. Je veux être stable, non pas parce que la vie est facile, mais parce que ma fondation est sûre. Tu es ma fondation, Seigneur, et même quand tout le reste tremble, tu demeures. Ton amour n'est pas fragile. Tes promesses ne sont pas vides. Ta présence n'est pas lointaine. Tu es plus proche que le souffle dans mes poumons, plus proche que mon prochain battement de cœur. Alors aujourd'hui, je te demande de réaligner mon cœur avec la vérité. Rappelle-moi que la joie est un fruit, pas un sentiment. Rappelle-moi que la paix est une promesse, pas un trait de personnalité. Je n'ai pas à être quelqu'un d'autre pour recevoir ces dons. Je n'ai pas à faire semblant d'aller bien pour marcher dans la joie. Je n'ai pas à simuler un sourire pour expérimenter la paix. Je dois juste être disposé à m'ouvrir, à te laisser entrer, à croire que tu agis même quand je ne comprends pas comment. Par 5, il y a eu tant de fois où j'ai laissé mes émotions me guider. J'ai laissé la peur prendre les décisions. J'ai laissé le découragement guider ma perspective. J'ai laissé l'épuisement dicter le rythme de ma vie. Mais aujourd'hui, je fais une pause. Je me recalibre. Je choisis un chemin différent, un chemin de paix. Je choisis la joie même quand c'est difficile. Je choisis de croire même quand les preuves sont minces. Je choisis de proclamer la vie même quand je me sens vide, parce que je sais que tu honores de la foi. Tu réponds à la confiance. Tu es ému par l'abandon. Dieu, aide-moi à vivre chaque jour avec conscience, les yeux ouverts à la grâce, le cœur attentif à tes murmures et mon âme sensible à ton esprit. Aide-moi à reconnaître la joie dans les petites choses, un lever de soleil, un sourire, un moment de calme, un mot gentil. Aide-moi à protéger ma paix en étant attentif à ce à quoi je prête attention, en choisissant ce que j'écoute, ce à quoi je pense et qui j'autorise à parler dans ma vie. Que je sois connu non par ma perfection, mais par ma paix. Non par mon succès, mais par ma joie. Non par mon apparence soignée, mais par la profondeur de ma confiance en toi. Père, alors que je close cette partie de ma prière, je veux faire une pause et simplement te remercier. Merci d'écouter non seulement les mots que j'ai prononcés, mais aussi les cris qu'ils contiennent. Merci de me rencontrer ici, dans cet espace sacré d'abandon. Je sais que quelque chose est en train de changer. Je ne vois peut-être pas encore tout clairement, mais je sens le poids qui commence à se lever. Je sens la chaleur de ta présence revenir dans les endroits froids de mon âme. Je sens les débuts de la joie remuer dans le silence. Je sens la paix commencer à s'installer dans mes os. Tu es fidèle, tu es guérisseur, tu es restaurateur. Tu es le Dieu qui fait la beauté à partir des cendres et la joie à partir du deuil. Tu es celui qui calme la tempête, non seulement celle de l'extérieur, mais aussi celle qui est en moi. Je te loue non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es. Tu es ma paix, tu es ma joie, tu es ma force, tu es mon chant. Seigneur, je lâche tout ce que je ne peux pas contrôler. Je lâche les gens que je ne peux pas réparer. Je lâche le passé que je ne peux pas changer. Je lâche le futur que je ne peux pas prédire. Et je m'accroche à toi. Je m'accroche à tes promesses. Je me repose dans ton amour. Je me tiens sur ta vérité. Je crois que la joie est restaurée non pas comme un moment, mais comme un état d'esprit. Je crois que la paix est restaurée non pas comme une pause entre le chaos, mais comme un compagnon constant. Et je crois que toi, ô Dieu, tu me restaures, non seulement à qui j'étais, mais à quelqu'un de plus fort, plus libre, plus
sage et plus enraciné en toi que jamais auparavant. Alors je marche en avant maintenant, non vide, mais rempli, non brisé, mais en guérison, non perdu, mais guidé. Je marche dans la joie, je marche dans la paix, je marche dans la confiance qui vient de savoir que tu es avec moi, en moi, et pour moi. Et je ne reviendrai pas à la façon dont les choses étaient. J'ai été touché par ta main et je suis à jamais changé. Merci Seigneur de me restaurer. Je le reçois, je le crois, je m'en réjouis. Au nom de Jésus, Amen. Si cette prière vous a béni, nous vous invitons à vous abonner à notre chaîne et à appuyer sur l'icône de la cloche pour rester connecté et faire partie de notre famille grandissante. Partagez cette vidéo avec vos proches et amis afin qu'ensemble nous puissions être un canal de bénédiction pour beaucoup. Cette chaîne nous appartient à tous en tant que famille en Christ. Chaque fois que vous partagez, vous nous aidez à toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous vous encourageons également à laisser vos requêtes de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous tenir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si vous vous sentez appelé à soutenir notre chaîne, vous pouvez rejoindre notre communauté de membres. Merci pour votre amour et votre soutien. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.